Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Al-Ikhlas, Kiai Saleh Hasyim, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pengajian umum dalam rangka haul muassis. Sè malar moghâ haul mangkèn bânnya'a bhâkta barokah, bânnya'a bhâkta manfaat. Kaulâ ajunan malar moghâ kèngènga barokana almarhum. Sè molja segenap panitia penyelenggara yang diprakarsai, dimotori oleh segenap alumni yang tergabung dalam Himapela, Himpunan Alumni dan Pemuda Al-Ikhlas. Malar moghâ ka'dinto sakonè' bisa mabhunga ghuruna, sèngghâ sadhâjâ èlmona manfaat bân barokah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, kong-langkong Kepala Dhisa Bilapora Rebbâ, ghi bhender? Kepala Dhisa Moncè' Tèmor, ghuru bâdâ ghuru. Dâteng. Bân kepala dhisa laèn tako' bâdâ sè ta' èsebbhut. Sè molja sadhâjâ anggota Jam'iyah Sholawat Ar-Rayyan sè asalèpon dâri Bâto Potè. Oke. Malar moghâ bisa'a menyebarkan sholawat è man-ka'dimman sèngghâ tamba barokah. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Ghi' bhuru, dân kaulâ sareng Al Ustadz Baihaqi ka'dinto èkon-pakon kèng alos. Ca'èpon beliau bahwa daya tangkap orèng seppo ka'dinto kèra-kèra sajhâm 15 mennit. Dhâddhi dân kaulâ èpakon ngèssè pangajiân, jhâ' sakènga karowa ta' patè cangkolang, ta' langkong dhâggi' ngèssè sajhâm 15 mennit. Kèng ghun, iyâ jhâ' rèng la orèng berpendidikan, dhâddhi ghi' alèng-lènglèng karowa. Dhâddhi, dân kaulâ kontrak mangkèn sajhâm 15 mennit. Mangkèn ampon pokol 10.30. Bâjâng ngojhâm. 10.30 mangkèn. Èngghi? Iyâ, 10.30. Dhâddhi marèna pokol 12 korang 15. Kaulâ èstona, kaulâ la mator ka Kè Abdul Qahar, "Kè, abdhina ka'dinto mènabi tangghâl 20 ka bingkèng bâdâ istighasah nèng è compo'. Èmolaè pokol 12." Anggotana korang langkong 4.000 ka 5.000. Ka'dinto dhâri sadhâjâna kabupaten, dhâri Bhângkalan bâdâ, dhâri Sumenep bâdâ. Ya, berhubung la kadhung la molaè ghellâ' ghulâ tè'-dhântè'an bilâ sè mola'ana. Dhâddhi, ghulâ sabhâjâ rèng tamoy padâ bân mayyit, èngghi la neng-enneng. Èdhâ'ârin, alhamdulillah. Dhâddhi, ghulâ noro' acara mangkèn ampon 10.30. Berarti ghulâ mon kol 12.15 mennit, korang 15 mennit, dhâddhi ghulâ marèna ngabbher, Pak. Dhâddhi sè dâpa' ka ka'issa'. Karna ghulâ sè jelas èdhântè' bân anggota masyarakat. Termasuk è ka'dinto mantan anggota dewan, segghut noro'. Jup, daeraan kassa', segghut noro'. Pon, kita lanjut to the point. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Haul ka'dinto ma'na asal èngghi ka'dinto sataon. Sataon. Haul ka'dinto jhâ' sakèngnga jhâjhân, jhâ' sakèngnga jhâjhân, jhâ' sakèng biskuit, bâddhâna. Ghulâ èpana'na'a ghâllu. Nèka mon bâdâ orèng sè ta' setuju, dhigghâl malè ta' setuju ka bâddhâna. Iyâ, jhâ' padâ ghulâ bân empèyan nèka sè èdhâ'ârâ bânnè bâddhâna, tapè èssè. Paham? Nah, kèng mangkèn nèka bânnya' orèng pèra' ghun mèkkèr bâddhâ, tapè ta' mèkkèr. Oke. Oleh kelompok lain, kelompok sana, ka'dinto anyata'aghin bahwa kita ka'dinto berbuat sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Loh, kok bisa begitu? Karena sè èpandeng bâddhâna, tapè ta' mandeng èssèna. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè èpandeng èssèna, substansinya. Napa èssèna? Èngghi ka'dinto terro adu'aaghiyâ orèng sè ampon adhingghâl tong. Dua, èngghi ka'dinto terro onènga sejarah hidup abâ' pola sebagai pelanjutnya bisa alaksana'aghin pa-ponapa sè dhâddhi lalampan sè seppo. Paham? Bahas ghâllu. Sèttong. Anyo'onnaghi sapora orèng sè ampon adhingghâl omor. Ka'dinto polemik lagi. Jhâ'èpon orèng mon adhingghâl omor ta' bisa èdu'aaghin. Sè èdu'aaghin mon ghi' ta' adhingghâl omor. Bâdâ sè sapanèka. Mon panèka sè èsebbhut, ghulâ matora. Neng Riyadhus Shalihin bâdâ. Ghustè Kanjeng Nabi salastarèna ngasta'aghi sahabat dhimèn, bâdâ sahabat sèdhâ. Kanjeng Nabi nèka pas adhâbu sapanèka, "Istaghfiru li akhikum hadza, wa salu lahu tatsbita, fa innahul ana yus'alu." Kalimat kan, "He, tarètan, torè mènta'aghi sapora tarètan empèyan sè sobung omor." Mon ta' ollè adu'aaghi rèng sobung omor, ghuru napa, ghuru? Jhâ' rèng ghânèka sè soro mènta'aghi sapora, ghânèka orèng sè bâdâ neng dâlem kobhur. Mon bâdâ dâlem kobhur, berarti kan sobung omor. Mon ghi' odi' ma' èkobhurâ. Bhender, ènggi? "Istaghfiru li akhikum hadza." Mara mènta'aghi sapora tarètan empèyan nèka sè bâdâ dâlem kobhur. Berarti ghuru ampon sobung omor. Berarti pon sepakat, ghi, adu'aaghi rèng sobung omor, ollè ta' ollè? Pon, sohè rè hadisnya. "Wa salu lahu tatsbit." Pènta'aghi, ghi, tarètan, du'aaghin ka Allah nèka. Malar moghâ bisa tatsbit. Koko ajâwâb partanyaan malaèkat. Jelas, lugas, tegas. Mangkana èdu'aaghin mon neng orèng maca talqin, "Sabbatakallahu bil qaulis sabit. Sabbatakallahu bil qaulis sabit." Semoga sampèyan koko ajâwâb kalabân dhâbu sè koko, ajâwâb partanyaan malaèkat. Malè ta' nervous. Malè ta' ngètèk. Boh, mon ngètèk para rabu, salbut. Mangkana anggota madrasah ka'dinto nèka mon nangghâ' imtihan, Ghuru kan bâdâ malem-malem lomba. Mon bâdâ malem-malem lomba, pottrana sampèyan makè ta' onèng la panoro'. Ghuru sè èkabhuto bânnè hadiyana, mentalla. Dhigghâl makè lè-panglobân orèng, pangoca' apanan bân ma' ajâwâb la sala, ma' noro' sakalè. Jâwâb, Pa'. Jâwâbbhâ ghâmpang, noro'è ghulâ sampèyan. Arowa mon bhendher kabbhi, ta' kèra dhâddhi peserta, dhâddhi juri. Bhendher, bhendher, bhendher. Arowa mon bhendher kabbhi dhâddhi juri, ta' kèra dhâddhi peserta. Nyaman la morèd. Jelas? Sè èkabhuto napa? Mental. Padâna bân ghulâ apidato pas bâdâ ghuruna. Pas bâdâ kèyaèna. Nah, nèka pas jhurâng sabhârâng, jhukemmi. Jhurâng sabhârâng. Dhâddhi makè apidato ka saparara, Bu. Ano, è kanto nèka ta' patè runut, ta' patè runtut. Anapa? È kèyaè bâdâ kabbhi. Ngètèk, mon mangkèn kan tadâ' kèyaèna ghulâ. Ghilâ dhâ-padâ nèka. Dhâddhi ghulâ ta' patè anu, ta' patè ngètèk. Yâ mon pas bâdâ kèyaèna ghulâ, ghulâ ompama mondhuk è lu-ghulu, pas bâdâ kèyaè lu-ghulu, apa? Mello sè ana pola. Ghulâ ri'-bâri'na panèka èpakon ngèssè sareng kèyaè neng Pondhuk Pesantren Nurul Jadid. Ghulâ mondhuk Nurul Jadid 10 taon. Pas èpakon ngèssè neng Nurul Jadid, Harlah. Acara palèng lajâna Nurul Jadid nasional. Harlah Pondok Pesantren Nurul Jadid. Adâ' apellowan. Anu, adis-tridis, ro. Ah, lo-mello, tapa' kateng-monteng, ro, tadâ'. Aghili, ro, aghili. Aghili, aghili. Padâ mon ojhân dherres dâri kassa', ro. Kan tebbus can aèng dâri kassa', ro. Èngghi. Aghili, aghili. Sampèyan manabi ta' aghili, kabhuru sè molèya. Wis, lanjut. "Fa innahul ana yus'al." Adhâbu Kanjeng Nabi, "Tarètan sampèyan è dâlem kobhur mangkèn parpana ètanya'aghi. Sedang ditanyakan." Sala bâk berrâ', tarètan. Bâdâ sè ètanya'aghi, bâdâ sè ceppet, bâdâ sè berrâ'. Mon bâdâ neng è dâlem kètab ka'dissa', jâ'èpon mènabi orèng munafik, ètanya'aghi ta' gung-tanggung. Bârâmpa arè? 40 arè. Huh. Sè atanya malaèkat. Jhâ' rèng ngèdingngaghi bhânten. Keluh kesahnya binè bhâi, ta' iyâ? Mon pas dang, dang, dang. Anu, sarap ro cora' kalowar kabbhi. Nèka malaèkat. Jadi, pon samangkèn sepakat mendoakan orang yang meninggal dunia itu adalah diperbolehkan, bahkan dianjurkan. Oke, satu. Yang kedua, yang dipermasalahkan lagi katanya, ta' langkong nyo'on sapora. Yang dipermasalahkan lagi katanya adalah apol-kompol. Apa ma' osa apol-kompol? Mon sadhâkana ollè. Sadhâkana jelas, hadisnya sahih. Bâdâ orèng mator dhimèn ka Kanjeng Nabi, "Ummi abdina sobung omor, Nabi. Ummi abdina ka'dinto ta' wasiat, afa yanfa'uha in tasaddaqtu anha? Bâdâ manfaat mon abdina ka'dinto asadhâka dâ' ka ummi abdina?" Qala, "Na'am, bâdâ." Jelas ka'dinto. Kèng jâ'èpon, pol-kompol ro apa ma' ghi' apol-kompol? Arapa jhâ' asadhâka'a? Wah, langsung bâghi, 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 bâghi. Ghulâ maksod, ghulâ matora. Mon asadhâka nga' nèka ta' napa, iyâ mon akompol, iyâ pas napa ghiyâ? Bhender, ènggi? Iyâ mon la padâ dâ' napa, duwâ' napa? Padâ nga' nèka, nèka. Apol-kompol nga' nèka. Nèka sampèyan mon èberri'na judul sè ta' endâ' ka haul, la kosot, bro. È budi judul lo kosot. Kosot napa? Pengajian umum. Ta' la marè. Mon mangkèn istilah mereka itu bukan pengajian umum, taklim. Iyâ la tolès taklim. Yang pagghun sampèyan, pagghun ngoca', acara apa iku? Pengajian. Bhender napa bhunten? Kèng nèka bâdâ nèka, nèng è YouTube-YouTube mangkèn, Bâdâ ungkapan terima kasih Nahdlatul Ulama, sanèka. Surat terbuka untuk NU, kan sanèka bâdâ, bâdâ, kan? Oh, ta' tao rèng ara. Berkat, èngghi, surat terbuka untuk NU, èkowa. Surat terbuka ini dari pemahaman dia. Ka'dinto surat terbuka untuk NU. Terima kasih, NU. Sebab Anda, masjid-masjid sekarang hidup, ada bedanya mana Ramadan dan mana di luar Ramadan. Bâdâ imsak, bâdâ darusan. Ngghi, ngghi, ngghi. Kan bâdâ ghuru nèng anu kan, bâdâ kan? Surat terbuka, èngghi. Bâdâ napa polè kan? Bâdâ beddhuk, ngabbhu ghubâ ghuru. Kan beddhuk ghuru, apa mon can rèng dinna'? Ghubâ, bhender. Jidur. Bâdâ jidur, bâdâ ghubâ. Terima kasih, NU, èkowa. Can ghulâ, si, lebur, can ghulâ. Lha rèya mon ta' tokaran nyaman, alhamdulillah. Jadi saling menghargai. Pas bâdâ peringatan Nuzulil Quran, èman ka'emman, kassa, kassa, kassa Nuzulil Quran. Alhamdulillah. Pon. Polè bâdâ yang dipermasalahkan. Napa polè yang dipermasalahkan? Pa' madâpa' ghânjhârân. Bâ' dâpa'a ghânjhârân. Makè ghulâ padâ ta' tao kèya. Jhâ' ghulâ padâ ghi' ta' matè. Kèng ghun bâdâ pernyataan ulama, dâpa'. Kan sanèka. Masa' ghulâ pas, "Wah, dâpa'." Bilâ empèyan sè tao? Kèng ghun pernyataan ulama, dâpa'. Selesai. Jhâ' rèng pernyataan ulama sè lebbi alim bân kita, sè lebbi paham bân kita, dâpa'. Kèng mangkèn bi' ghulâ empèyan èberri'na solusi. Èberri'na jhâlân kalowar. Napa jhâlân kalowarra? Mangkèn la ta' osa mèkkèr dâpa' ta' dâpa'. Tapè mèkkèr ghulâ bân sampèyan napa tojjhuna ngaholèn. Empèyan mon jhâ' sakèng ngaholèn rèng seppona napa tojjhuna? Bâ mayu molè, yu. Mayu molè. Ma' orèng soro apidato bit-abit pas, iyâ, anu sè ngèdingngaghi pas tadâ' rèng mèrèng kiri, mèrèng kanan, padâ tadâ' sè ngartè sakalè. Empèyan nèka, sampèyan nèka bi-nabi adu'aaghi rèng seppona. Nèng dâlem haolan ghuru kan tojjhuna kan sèttong, samoghâ'â rèng seppona èsapora. Bhender? Yâ ghellâ' dâ' emma jârèya. Hah? Adâ' remma jâ. Oh, ta' enga'. Ta' enga'. Pangaenga'an ghulâ, onèng andi' morèd, bilân ta' onèng mangkèn ta' enga' èkowa. Alhamdulillah. Enga', pon? Napa tojjhuna ngaholèn? Adu'aaghi orèng sè sobung? Sala polè. Pangarep malar moghâ orèng sè sobung omor èsapora dhusa. Iyâ, duh, ya Allah. Bânnya' ghâllu abhuka. Duh, jhâ' monja'an. Atal-bâtal èko. Bilâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tal-bâtal, tal-bâtal. Kolek. Tal-bâtal la kolek ngambi' sapèrèk. Marè sanèka pas ngoca', "Mayu sè abhâjâng èko, pas abhâjâng." Marè sanèka pas ngoca', "Mayu sè abhuka'a èko." Bâh, ghi' buru apa? Aro tal-bâtal ghun èko. Adâ' sal-tellasan para rabu pas atèmbhâng, lebbi du-kilu. Ambo, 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 ambo. Dhâddhi, mon sanèka para rabu bahwa puasa itu sebenarnya bukan menahan diri, memindah jadwal makan. Betul? Jadi, jadwal makan yang biasa kita makan dua kali dalam setiap hari, ipindah ka maghrib, pas sèttong, Pak. Kabbhiyâ, bhender-bhender, kabbhiyâ, ghi. Apa polè orèng Indonesia? Sè kamaksod Indonesia, Jawa Timur. Sè kamaksod Jawa Timur, yâ rèng Madhurâ, rè. Napa maksoddhâ? Ta' anyama abhuka mon ta' adhâ'âr nasè'. Bhender, bhender, bhender. Cocok. Pas orèng pas ngoca', "Anu, ghulâ, wah." Korma. Korma èngghi, Kè, kowa. Dhâddhi empèyan abhâtal korma? Èngghi, adhâ'âr korma ghulâ sèttong. Cokop mawon, yâ, marè sanèka ès. Marè ghânèka ès. Marè ès. Kasè', bhâi. Dhâddhi kènè korma kènè berarti mokka' labâng, rowa, yu. Mon can paghellâ'ân dhâ-padâ. Bâdâ sè ngoca' ngènè, "Ghulâ ta' abhuka, yâ, mon maghrib, ta' abhuka." Marè taraweyan, langsung jhuru kong abi' tello pèrèng. Dhu ta' lepas. Sekali lagi berarti memindah jadwal makan. Alhamdulillah, tèghâl dhâr sèhat kabbhi. Mandhâr ètarèma kabbhi. Dhâr lanjhâng omor. Dhâr èridhoana bân Allah. Dhâr maso' sowarghâ. Lèbât labâng. Apa judulla? Apa judulla? Grup sholawat? Arowa, ta' bâng-labâng. Iyâ, bâng-labâng orèng sapa sè ghânèka ta' bâng-labâng? Bâng-labâng ka sowarghâ nyaman ghânèka. Dhâddhi bân ta' ngèdhing kabhâr, yâ. La haula wala quwwata illa billah. Dhâddhi nèng è sowarghâ nèka bâdâ sèttong labâng, yuqalu lahu Ar-Rayyan. Ta' maso' jârèya ka jârèya, khusus sè maso' orèng sè apowasa. Ma', dâremma sè maso' bân, Bu', mon ta' toka labângnga? Dâremma? Posa. Ta' toka labângnga. Pangoca' tèghâl kè ghulâ lèbât candhilem. Iyâ, enjâ' ma' pas pa'-teppa' ghâllu, yu. Ghâllu ma' pas ngonjhâng rèya. Ma' pas ngonjhâng Arroy. Padahal grup sholawat è Topotèrè bânnya' kennengnganna Topotèrè. Apa ro polè? Gung-gung ro. Gung Mona, apa polè ro? Wah, bânnya' Topotèrè. Apa? Jokor sè pas Topotè, bânnè, bânnè. Bânnè, bânnè. Dâso' rowa, iyâ. Dâso'. Mon sè Topotè nèng Ar-Rayyan, ma' pas ngonjhâng Ar-Rayyan. Jhâ' kèng hebat sè ngonjhâng. Pas teppa' ka bâng-labângnga sowarghâ. Sè paso'na empèyan ghu' lagghu'. Yâ, torè sè so'-maso' apa? Sènga', sènga', sènga' anggota Ar-Rayyan sènga' èkancèngè labâng. Sènga' jhâ' ambu apa jhâ' tek-ngètek empèyan. Ètotop makè la anggota Ar-Rayyan jhâ' la-pola. Mon ta' èkancèngè gembok, yâ. Wah, lugi, wah, mator. Abdhina anggota Ar-Rayyan. Dessa. Mon ta' wah ditutup, yâ. Dhâddhi empèyan kabbhi, nèka dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Lèbât bâng-labâng? È kamma? Bâng-labâng Rayyan? Sowarghâ bânnè Topotè. Nèka pas nyarè Topotè, yâ. Dhâddhi pas lagghu' mangkat ka Topotè. Ka kampong Bhântelan, iyâ. Pamangkat ka kampong Bhântelan nèng Topotè. Dimma, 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 anu, ko'? Apa? Maso' ka sowarghâ, ko'. Nyarè labâng, labâng anu, Ar-Rayyan. Wah, jhâu. Jhâu, jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu, jhâu. Jhâu, jhâu. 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 Allah, Rayyan, Rayyan. Alhamdulillah. Kalangkong. Namamu menginspirasi. Wis, lanjut, ghi. Empèyan bi' ghulâ èberri'na jhâlân kalowar. Malè bisa maso' ka Rayyan. Ayo, berri'na jhâlân kalowar. Kadhi ponapa mangkèn jhâ' has-bahasan dâpa' ta' dâpa'. Tapè abahas mustajab ta' mustajab. Paham? Apalah kita berbicara tentang masalah proses, yang penting kan menikmati hasil. Yâ ghâllu ra, ghâllu ra. Kan sè pentèng la èkabinè, dâ' iyâ kan. Ma' ghi' mèkkèrna abâ' pernah ditolak, pernah anu, pernah anu, arayu, ta' èdhing-èdhingngaghi. Sè pentèng satèya la tang binè. Kan begitu. Apalah kita berbicara tentang masalah proses, yang penting kita menikmati hasil, kan? Ikuti berikut ini. "La yajtami'u qaumun muslimun." Nèka hadis sahih ala syarti Muslim. "La yajtami'u qaumun muslimuna yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa stajaballahu du'aahum." Ngartè, ya? Sip. Èkabhuto ta' ngartèna. Mon sampèyan ngartè kan sambu kaulâ pon. Mon ta' ngartè kan èajhârraghi, ngartè ghi? Arè kan nyamana ta'lim kan? Bhârengngaghi. Ta' akompol sèttong kaom sè padâ Islamma, tello' bhâi kaom, pon. Nèka bânnya' nèka bârâmpa èbu rè. Tanya ka panitia, jhâ' ngabi' bârâmpa buntu'. Tao nèng jhâ' ngabi' bârâmpa buntu' rè. Ta' akompol sèttong kaom. È bâktona pakompolan ghânèka pas bâdâ sèttong sè adu'a, yad'u ba'duhum, sabâgiyân pas adu'a. Malar moghâ almarhum Ki Hasyim dâri sapora dhusana. Pas sabâgiyân pas ngoca', "Amin." Nga' empèyan nè, Ki Hasyim malar moghâ èsapora dhusana. Ki Hasyim dâri patèngghiyâ dârâjhâddhâ. Astana malar moghâ dhâddhiyâ raudhah min riyadhil jannah. Kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. To-potona dâri padhâddhi rèng molja. La nèka mon la du'a nga' nèka, sabâgiyân ngoca' amin, illa stajaballahu du'aahum. Kalimatta pastè. Karena è adâ' ngangghuy illa, è budi ngangghuy illa. Berarti pastè du'ana ètarèma bân Allah. Iyâ la ta' osa pèkkèr dâpa' ta' dâpa', mon la pastè ètarèma. Kan berarti sudah menikmati hasilnya. Apa hasilnya? Èngghi ka'dinto, tojjhuna kaangghuy nyo'onnaghi saporana rèng seppo. Selesai. Perdebatan tidak akan pernah berlanjut. Sia. Ya. Jadi, iyâ, kala' ghu-ghânggu. Iyâ, jhâ', nèka sapangataowanna ghulâ, nèka bi' ghulâ dibuat sederhana, polana ka'dinto sadhâjâ ka'dinto kan hidrogen, bâdâ sè cè' alèmma, bâdâ sè partengnga, bâdâ sè awam. Dhâddhi bhâsa ghulâ panèka bi' ghulâ dâ' remma sè bisa ditangkap oleh semua kalangan. Iyâ, mon ghulâ apidato nèng è pondhuk kan bhidhâ. Na'-kana' la tao maca kètab, kan bhidhâ. Sabâb nèka para rabu kan cem-macem nèka. Bâdâ sè la para' ngèdhâ'â. Bâdâ sè lebur para rabu kapèkkèran, arapa? Tellasan korang pa' arè kalambhi ghi' ta' mellè. Tellasan korang pa' arè. Kalambhi ghi' ta'. Sakadhâng bânnè kalambhina abâ' sè ta' mellè, dhin kompoy. Addhina ana'. Kan èngghi, kan? Heeh, tahiyat teppa' ka Fatihah. Dhâri ta' sambung, ya. Dhâri ta' sambung, ya. Pas entar ka pangajiân. Atoju' deh. Ghun padâ. Jhâ' bâdâ orèng, ya, adâ'. Orèng aghellâ', la noro' aghellâ'. Kèng ma' pojhur tuan rumah, kèyaè ghi' buru, Kè Soleh, wah, bâri' anu nèka. Mellat, ya. Acora'è pakabina polè, ro. Ngètèk ghulâ. Ghulâ nèng, bi' ghulâ kaloppaè ta' èbuwâng. Èsabâ' nèng mobil. Binè ghulâ mangon, "Ma' bâdâ kembhâng nga' ghânèka?" Can binè ghulâ, "Ma' bâdâ kembhâng nga' nèka?" "Pangajiân. Bânnè marè akabin." Anu, jhât nèka, dâ' remma. Ghulâ ghi' buru nèng è Ramah Tamah, ghi' buru ghulâ mator. Enga' èpakabina bi' Kè Soleh. Ngètèk, padahal ta' kabin. Polana bâdâ, anu, malatèna sih. Sabâ' kobhurân, Mar. Bâh, èkabhunga bân rèng kobhur nèka. Sabâ' kobhurân mattowa marèn, nèng èkabhunga marèn. Yâ, masa' bhâi kapolonga tèdung, yu. Jhâ' rèng bânnè mantan anyar. Wis, lanjut. Nah, mangkèn ta' osa ampon bahas panèka. Kaulâ mangkèn lebih tertarik kepada pembahasan yang disampaikan oleh Ustadz Baihaqi tentang nilai baik lalampan sè èlampannaghi bân almarhum. Ini lebih penting. Mon urusan dâpa' ta' dâpa' du'aaghi la, marè pon, ta' osa bahas. Ghing kaulâ mangkèn abahas nèka. Sèttong, katanya, beliau itu adalah orèng sè istiqomah. Kalerressan istiqomana adalah istiqomah maos Qur'an. Lerres dhâbuna beliau, untuk zaman ini sudah jarang. Maka mon bâdâ orèng sè istiqomah maos Al-Qur'an è taon 2024, ka'dinto berarti mahal orang itu. Kenapa? Karena menurut teori pasar, semakin jarang semakin mahal. Makanya iki, semakin jarang semakin mahal. Maka sampèyan ghânto kan alabu dhâddhi orèng sè unik, kodhu andi' kalebbiyan sè ta' dhâ-padhâ bân orèng. Mahal, ya. Kè mon dhâ-padhâ bân orèng, modhâm, ya. Wah, dâ' remma carana ghi? Ya, kok can sè ghellâ' up to date sampèyan, dâ' remma carana? Padâ bân essona, nè, essona Pak Kalèbun, dâ. Ghâdhuwânna Pak Kalèbun. Èngghi, ghâdhuwânna Pak Kalèbun, ghâdhuwânna Pak Dewan, Dewan, para, Pak Kalèbun. Nèka, nè, essona. Esson nèka up to date nèka. Adâ' carètana sound system orèng andi' esson mendingan ngasèllaghi. Adâ'. Jhâ' esson nèka hobi. Hobi, senneng, ro. Padâ bân mano', bârâmma mano', ro. Jhâ' rèng kèng hobi. Èpandi' ngono lho, hargana mano' 30 juta, 50 juta, bâdâ sè 100 juta. Mano' nèka kènè. Kan bâdâ carètana lambâ'. Engko' anu ko' nyambelliyaghin jhuko', nyambelliyaghin dhâghing, nyambelliyaghi kèbân dhâghing, sè dhâghing palèng larang. Mano' jârèya sè èbelli. Iyâ, lho. Wah, mano' kènè. 100 juta jârèya. Apa? No geteran, rèya. No geteran. Jhâ' soro nyarèyaghi dhâghing sè palèng larang. Iyâ, pas mano' jârèya pas èbelli. Enga' lambâ' mano' apa? Lovebird. Ècabbhi orèng kojâ' labet ghi. Wuh, kojâ' arghâna, masya Allah. Bâdâ moraè. Sè bunto'en, aro larang, jâ'. Loh, kassa' bukan hobi. Jhâ' bâdâ sè arghâ 100 juta, bâdâ sè sekian juta. Kan hobi. Jhuko', bâdâ jhuko' hias. Buru kan hobi. Ghilâ padâ bâdâ. Nèka mon èpèkkèra hasèlla sè nyèwa. Dimma? Nèka para rabu kita abâli bâddhâ. Nèka la anu polè, bâdâ sè anyaran polè, bâdâ sè beccè'-beccè' polè. Apa nèka miliaran nèka? Mon sè kadhâ' rèya. La pon peddheng, pon. Empèyan atolè ngoca' miliaran, wah, tolè ngapa? Miliaran nèka bânnè kèng polana sonna ghuru Bah Rajo ajurunggut nga' ghânèka. Monyèna, kualitasnya, dhâddhi up to date terus. Padâ bân nèka, nè. Nah, ghulâ mator ka panjhennengngan. Ta' langkong nyo'on sapora. Beliau ka'dinto dhâddhi orèng yang ternyata mahal. Mahal di sisi Allah. Mahal di sisi Allah. Napa polè dhâbuna beliau, ghellâ' èdhâbuwâghi sareng beliau, bahwa di sini itu dulu bukan madrasah, ta' èngghi, ghi? Bânnè madrasah, ghi? Langghâr, èngghi, ghi? Langghâr. Nèka berarti para rabu satadâ'ân dâri almarhum, sasèdhâna almarhum, pas sampè' berkembang Madrasah Raja enga' panèka, kan berarti ka'dinto almarhum barokah, dhâddhinanna barokah. "Baraktu fihi wa baraktu fi atsari," dhâbuna Allah. Orèng rè mon ta'at ka engko', semma' ka engko', èpabarokah orèngnga, bân èpabarokah nandhinana. Pondhuk sè palèng semma' ka ka'dinto kan Dhu Bulu, kan? Èngghi, kan? An-Nuqayyah, kan? An-Nuqayyah ka'dissa para rabu digagas oleh seorang waliullah, keturunan dari Sunan Kudus. Keturunan dari Sunan Kudus, asmana Ki Syarqawi. Kan èngghi, kan? Ki Syarqawi. Lah, sampè' mangkèn sudah berapa abad An-Nuqayyah itu? Sampè' mangkèn, bro, Masya Allah, perkembangannya, Masya Allah, luar biasa. Alumni-alumnina. Bahkan para rabu neng negara-negara luar bâdâ santrè An-Nuqayyah. Sakola ka'assa, sakola ka'assa, sakola ka'assa. Ètarèma kasè, ètarèma kasè. Apa napa? Kè Syarqawi ka'dinto orèng sè taat dâ' ka ajunanèpon Allah. Kè Syarqawi ghulu ka'dinto orèng sè semma' dâ' ka ajunanèpon Allah. Maka sesuai janjina Allah, "Baraktu fihi wa baraktu fi atsari." Èpabarokah bân engko' tang kabulâ. Jadi bân-bânan dinana èpabarokah. Terros ajhâlân. Idina ampon bârâmpa taon sareng Kè Syarqawi terros mangkèn. Masya Allah. Bhunga ta' bhunga? Alhamdulillah. Lha, Kè Abdul Qahar ka'dinto alumni Banyuanyar. Ini Banyuanyar ini. Darul Ulum, Banyuanyar. Pondhuk sè dhimèn ka'dinto, bhungkana ka'dinto dâri Bani Isbat. Oh, ghulâ sè kasambu' panèka Bani Isbat. Ketoronna Kè Isbat ka'dinto para rabu, neng-enneng è ka'emma'a bhâi pas dhâddhi kèyaè pesantren. Dâri sakèng barokana. Neng-enneng è ka'emma'a bhâi. Neng-enneng è Jember dhâddhi temporan. Temporan, bâdâ pondhuk pesantren masa ta' toman ngèdhing, kan? Pondhuk temporan, dhâddhi temporan. Èngghi, kan? Neng-enneng è Jember, neng-enneng è Bangsal, pas dhâddhi Bulu Ghâddhing. Èngghi. Masya Allah, to, èman ka'emman. Sè poko'en mon nabi pas Bani Isbat ka'dinto. Lha pas dhâddhi kèyaè, lha pas dhâddhi pesantren. Pondhuk besar, è Pamekasan, ghuru Bani Isbat rata-rata. Tabata, Banyuanyar, Panyeppen, Bettet. Bani Isbat sadhâjâ. Kè Isbat ka'dinto bâdâ andi' pottra nyamana Abdul Hamid. Kyai Haji Abdul Hamid bin Isbat. Sèdhâ bâdâ è Mekkah. Ka'dinto salala karamat wali. Pas andi' pottra porè, asmana Nasruddin. Nasruddin ka'dinto andi' pottra, Badruddin, bâdâ Sirojuddin, pas dhâddhi Bettet, dhâddhi ka'emma. Ghuru, è Lumajang, ghuru. Bâdâ pondhuk nyamana Nyopotè. Ghuru katoronna. Pokon, pas Bani Isbat, jhâ' pon dân ghulâ, jhâ' kadhi ponapa tapana kè seppo panèka, ma' pas to-potona nèka, pas dâ' sè bigâr sakalè, pas dhâddhi bibit-bibit unggul. Jhâ' sakèngnga tellor, pas dhâddhi tellor, pas, dâ', pas langsung bâdâ budhu'en rèkan pas kalowar dhâddhi bibit-bibit unggul. Nèndhâ abâ'na ma' pas pong-ghurpong ta' ètemmo karona, ta'. Ada apa ini sebenarnya? Sih, iyâ, bener ya, Kè. Tèghâl, pon. Ada apa ini sebenarnya? Mangkana ghulâ kadhâng para rabu bilâ abahas nga' nèka, ghulâ pas enga' ka katoronna kita. Bâ' bârâmma ghu'-lagghu' katoronna kita. Èngghi. Èngghi. Ghuru Bani Isbat, ghuru. Sadhâjâ, ghuru. Lha nèka Kè Syarqawi ka'dinto. Ghâjâ' katoronan sè bâdâ è Jhâbâ. Ghâruwa nèng è Bisoke. Bâdâ. Kè Mu'is. Apa kan bâdâ Syarqawi nè man-ka'man? Bâdâ. Lha pas kadhi ponapa lambâ' Kè Syarqawi? Yâ, abhungka polè terrosan ka attas. Ghâruwa Bani Kholil, Syekhona Kholil bin Abdul Latif Bangkalan. Ma' dhâddhi to-potona. Dhu jhâ' tè-santrèna dhâddhi rèng wali. Tè-santrèna wali. Apa polè kèyaèna ghâllu ra? Mon ghulâ kan asli jhâ'. Santrè ghulâ ghu'-lagghu' calon wali. Wali murid. Karna jhât kèyaèna wali murid bân wali santri. Dhâddhi ghulâ mator nga' nèka, nèka napa maksodda? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nè mon terro ingin jadi orang yang mahal, jadi orang yang jarang. Apa? Oh, istiqomah. Istiqomah nèka mahal, loh. Istiqomah nèka jarang bânnya' orèng endâ' ka istiqomah nèka. Anapa? Ruwet. Bhender. Onèng sampèyan ka ma'nana istiqomah? Ta' onèng. Istiqomah nèka ma'na aslina tegga' lurus. La makè bâdâ angèn la ghun-bâghun tegga' lurus. Nèka istiqomah. Dhâddhi bilâ la abâ'na istiqomah sholat berjamaah. La makè bâdâ napa la sholat berjamaah. Maos sholawat, la makè la bâdâ napa, parlo nga' napa, la maos sholawat malolo. La ta' pernah anu. Sè rèpot nèka napa, tako' noro' angèn. Pas akhèrra segghut maso' angèn. Èngghi. Bâghun ngènom tola' angèn. Kellar sè ngènom tola' angèn malolo. Ghulâ enga' lambâ' ka dhâbuna Kè Imam Hasyim. Imam Hasyim Bluto, mon acaramah karo, dhârma dhâbuna. Orèng rè mon ta' andi' èlmo, ghu'-lagghu' dhâddhi rèng-orèngan, lajângan, to. Kan bâdâ lajângan rèng-orèngan ghulâ. Ghâruwa ca'èpon geraknya itu tidak punya prinsip, pas noro' angèn nèko. Bhender, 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 bhender. Dhâddhi mon angèn dâteng dâri bârâ', èngghi, maka pas noro' ka È dimma bâdâ angèn nyeddhot, yu? Mon bâdâ lajângan, angèn dâteng dâri bârâ' ka tèmor, yu, bânnè pas noro' ka bârâ', yu. Entè' ghâllu. Entè' ghâllu. Sènga' lho, Tad Baihaqi makon ghulâ sajhâm 15 mennit. È bâdâ remma'an nèka, Tad, mon kadhâr ya, Tad. Jhâ' iyâ ka bârâ', pas noro' ka bârâ'. Anu, èterrossaghi ya, mon la, mon padâ bân bâji, mon la èsosoè la cè' sengkana, Guru. Apa kèkè', wah. Jhâ' la kennyang ghi' la èsoso napa, kèkè', wah. Guru, makè yeddhot-yeddhot sè dhika, Guru, tèngghi. Mon la kennyang, la paè kanyel, kanyel, kanyel sini. Peluas sini, kan. Ngghi, jârèya la. Angèn dâteng dâri bârâ', noro' ka bârâ'. Berarti rèla ngèkè' arè la. Mon ghulâ jhâ' rèng jhât ghellem, man, lè torot. Yang ternyata sè bâbâ la ta' mampu. Satu li toron. Wala, wala, wala. Iyâ, mayu. Ngendhu, jhâ' andi' toron apa? Mon la yèr-lèyèrran kadhârè. Mon la yèr-lèyèrran, la posang ka bârâ', noro' ka bârâ'. Labbhung ta' sambung, ro. Èbântaè, èbântaè ka dâjâ, ka lao'. Ah, ta' toronna. Arè ampon losot ta' temmo marèna. Beh, beh, dek. Ora rabu. Mon sajhâm la korang 15 mennit la. Bâ'â, iyâ, kowa. Tandhâ dâjâ bâ'â. Wala neng-neng. Angèn noro' ka bârâ'. Aduh, ya Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Iyâ la, mayu. Oh, sabar, sabar. Dhâddhi, mon la ta' patè sambung, jâgâi, rè. Aliyèr. Wes. Lebur kok, Buk, kebun, Buk. Palèng malem sè atana' malem ghellâ'. Ghellâ' kèra-kora aghâbây jhâjhân. Pantar ka pangajiân, adâ' budhu, Pak. Para rabu. Jâwâb teng sabâ iku. Maghi maksa bân, Buk. Ya Allah, teng ngarè' enjâ'. La ilaha illallah. Ngarè' padhi. Haula wala quwwata illa billah. Duh, la rèng-orèngan ongghu. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan kodhu andi' prinsip. Istiqomah. Jhâ' bur-lebur. Mon istilana almarhum Ki Hasani Sidogiri, rahmatullah alaih, sè walina Allah ka'dissa'. Napa jâ, Bu? Prinsip santri itu tidak miring kanan, tidak miring kiri. La yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wahid. Dhâddhi sè èkoca' santrè ka'dinto, "As-santri huwa may ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'u sunnatar rasulil amin wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Ka'dinto dhâbuna Ki Hasani Sidogiri. Santri itu adalah orang yang berpegang teguh terhadap tali Allah dan mengikuti sunnah Rasul dan tidak miring kanan, tidak miring kiri, konsisten berada di tengah, wasatiyah. Dhâddhi bâdâ neng jalurra. Tidak keluar garis, tapi selalu berada di atas garis. Ngartè? Nèka santrè ongghuwân. Makè ta' toman mondhuk kor nga' ghânèka tèngkana, berarti bâu santrè. Tapè makè la mondhuk kèng mon tèngkana kalowar dâri garis, ghânèka berarti santrè bâu. Ghuru abdhina, ghuru abdhina. Du'aaghi dâri lanjhâng omor. Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini Nurul Jadid, adhâbu sanèka ka santrè molèyan. Santri itu, kalian itu adalah duta-duta pesantren. Bila mana kalian pulang, kemudian tingkah laku kalian, akhlak kalian mencerminkan akhlak santri yang baik, maka orang-orang di sekitar kalian akan merasakan harum dan manfaat dari sebuah pesantren. Berarti kalian secara tidak langsung sudah mengharumkan nama pesantren. Kalian adalah duta-duta pesantren. Kèng mon pas lap-balapan, balap liar, molèyan dâri pondhuk pas balapan, buar. Ngodâ wah tangkep bân polisi, Pak. Ternyata ta' andi' SIM. Tangkep bân polisi, pas ternyata pas teppa' molèyan. Lha ghânèka pas sè sebbhut kadâ' dimma? Mondhuk è dimma? Ayo. La èsep. La ta' èlèyèr mon dâ' iyâ rè. Èsep. Dhâddhi nèka napa mondhuk è dimma? Kan sanèka kan? Mon pas nyebbhut mondhuk neng pesantren A, la sè A ghânèka ta' ro-noro. Malah sè kadhâng bâdâ hal yang sangat lucu menurut saya, mengherankan. Dan juga, apa ya, tabu' ro ghâllu ya. Mangoca' sini, "Duh, Kèyaè, ango' ta' notobhâ. Ango' ta' liburâ. Berrâ' Kèyaè ajâgâ. Ango' la bâdâ è pondhuk." He, liburan pesantren hanya 40 hari, sampèyan la ta' bisa ajâgâ pottrana. Kèyaè on-taon ajâgâ pottrana sampèyan, sampèyan pas ta' toman mèkkèr. Bhender. Ghâruwa bânnè kèyaè sè memproses, sampèyan sè aghâbây. Tateng-bhenteng. Dhâddhi, terraghi ka pesantren, èjâgâ bân kèyaè 24 jam, sampè' diikat oleh sebuah aturan, melanggar gundul, melanggar gundul. Èngghi, nah, begitu itu kadang kiai yang disalahkan. Kenapa anak saya kok dibeginikan? Kenapa kok dibeginikan, dibeginikan? Yâ mètaghi molè, molè ta' èbâghi. Angoca'. Ana'na sapa sè bhender? Jhâ' ro tang ana', dhu jhâ' embana matè, ma' ta' ollè kobâ molè. Mon pas kèyaè pas adhâbu, ma' èpamondhuk. Jhâ' mon ètoron, bâdâ parkabinan, sè akabina sèra, dhu popona. Dhu popo. Sala ta' èbâghi, pas ngambul. Pas ngoca', "Tèghâl mon sanèka, èpaambu." Wah, ambu. Bhender, ghi? Allah. Begitu mangkèn nèka. Mangkèn ghulâ abhânta bâk bâu-bâu pesantren, bâk bâu-bâu lembaga pendidikan, polana ka'dinto lembaga pendidikan. Dhâddhi ghuru sè bâdâ è ka'dinto ampon la mendidik, sè mendidik pottrana sampèyan, èdu'aaghin barokah sè dâri almarhum Ki Hasyim ampon santa'. Molaè morèd pagghun nyala'aghi malolo. Dhu jhâ' rèng nèng romana ta' patè èjâgâ, paghi' arghâ'ân sapèna bân ana'. Dhu jhâ' mon sapèna ta' molè sampè' maghrib ngètèk. Dhu mon ana'na ta' molè sampè' isya ta' èkaposang. Iyâ, mon nè'-kènè'. Mon la jâ-rajâ kadhâng nèka ta' èkaposang, tan. Bhender? Iyâ, ko'. Palèng pangoca', iyâ la palèng bâdâ è bârâ'na. Palèng bâdâ è kancana, palèng bâdâ sè nèka. Kan èngghi, kan? Èngghi. Coba mon sapèna. Wuh, mon pas èkèco' malèng. Pas bâdâ sè lucuwân polè, pan pangoca', "Dhu apa jhâ' kè'-lakè' ta' kèrèng ngandung?" Bâ! Mangkèna, umpama merrè, wala, wala. Burung sè maso' ka royan. Allah. Nèka, nèka, nèka. Nèka ghulâ ghun terro mokka'a pèkkèran sampèyan. Nèka ghi, èbukka' bân kaulâ, akran èbukka' tentang masalah pendidikan bân lalampan bhâghus sè èlampa'aghi sareng almarhum. Almarhum nèka pon atapa. Napaèn sè dhâbuna ustad ghellâ', "Kemmès pagi ampon bâdâ ka'asta." Ghuru kèng terro matajemma rohanina beliau. Bâdâ sambhungan bân para ghuruna, bâdâ sambhungan bân para bângaseppona. Pas ghi' maos Al-Qur'an sebagai tapana abâ'. Dhâddhi sambhungan ka ru-ghuruna, sambhungan ka bângaseppona, ètajemmin malè bâdâ hubungan. Pas terros dhin dhibi' ètapaèn, yâ pas dhâddhi nèka. Dhâddhi lembaga pendidikan nèka. Nèka ghulâ ghi' andi' keyakinan, ghu-lagghu nèka tidak hanya di sini, akan berkembang ke sana. Akan berkembang, tidak akan hanya di sini. Kenapa? Hukum yang ada di dunia itu pasti satu. Apa? Berubah. Tidak akan pernah stagnan. Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang ada masanya. Bâ ghulâ bâri'-bâri'en. Bâdâ wartawan dâri Radar, asalaman ka ghulâ. "Bâh, panjhennengngan, Mas?" "Èngghi, Kèyaè." "Parlo ka sèrè?" "Parlo ka ra'a." "Bânnè ghulâ, pon." "Napa, yâ?" "Mau wawancara." Dhâddhi la maso' koran, bânnè eppa'en la. Dhâddhi marèna nèka. Selesai masanya Musleh nèka, marèna selesai sudah. Akan ganti kanan, setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang pasti ada masanya. Sè dâ' masana nèka bâdâ. Bâdâ, sèra, Nabi Muhammad, sampè' mangkèn la molotan. Dalam 1 tahun ini sè yang dibahas Nabi Muhammad. Dâ' masana Nabi Muhammad nèka. Mon Allah jelas kan bâko' mon Allah. Sesama makhluk panèka. Sè dâ' masa, nèka Nabi Muhammad nèka. Nèka, Nuzulul Quran. Siapa yang dibahas? Nabi Muhammad, umpama. Kan èngghi kan? Molodhân Nabi Muhammad. Marèna nèka bâdâ sejarah turunnya, nèka, sejarah turunnya Quran Nabi Muhammad. Marèna nèka bâdâ peristiwa hijrah nèng Muharram. Nabi Muhammad polè. Molodhân Nabi Muhammad polè. Rejjeb Nabi Muhammad. Dâ' masana. Anapa? Karena Nabi Muhammad meletakkan kebaikan-kebaikan. Nilai-nilai kebaikan diletakkan. Maka terros ka Ki Hasyim nèka, nih, terros ka Ki Hasyim mangkèn. Cora'. Gini, gini. Masanya bukan selesai setelah beliau wafat. Sekarang tetap dibahas. Bân iyâ holèn. Ayo, jadi seperti beliau. Bukan hanya ketika kita meninggal dunia kemudian tidak ada, tapi kita meninggal dunia tetap dibahas pada suatu saat. Ro'om pada suatu saat. Amin ya mujibas sa'ilin. Carana dâ' remma. Ghellâ', nerrossaghi terakhir, ghellâ' napa? Muamalah kalabân manossa nèka bhâghus. Pabânnya' namen bhâghus ka orèng, jhâ' malolo ghun namen bhâko. Pabânnya' namen bhâghus, bânnè malolo namen bhâko. Yâ, ghen ghellâ'. Orèng nèka mon namen bhâghus, alampet la matèna. Alampet. Bhender, ghi? Empèyan mènabi abis-cabis ka kèyaè. Biyasana mènabi kèyaè keramat nèka cabisan kakarai, ghi, kakarai. Empèyan pasti familiar nèng è kopèng nèka. Ta' toman sampèyan maèlang. Asmana Kè Hamat, karai. Kan èngghi, kan? Ghuru berarti namen bhâghus. Alampet la matèna. Crat. Alampet. Lambâ' bâdâ kèyaè, Cong. Alampet. Lha, sè sanèka aghâruwa. Sè sossa, apa? Ghun èsebbhut nyaman, pas ngoca', "La, la, la, jhâ' bânta jâ, cermet ngèdingngaghi." Adu, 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 adu. Naudzubillah. Dâri Jhâbâ kèya. Dâri Jhâbâ. Lèbât napa nèka amal sè pabhâghus panèka bisa namen bhâghus? Lèbât napa sampèyan sè èkaandi'? Andi' èlmo, morok orèng. Dhâddhi pejabat, pulpèna ngangghuy, Ka'. Ngangghuy dâ' remma? Abhânto orèng. Bâdâ rèng karèpotan, apa? Apa, aghâbâyâ apa, Bu? Ngapa, kalèbun, kalèbun? Kalèbun apa? Pak, aghâbâyâ anu, Pak, Bun. Iyâ, mara. Aduh, yâ, ghulâ rèya. Hah? Bhânto orèng. Bâh, mungkin ghâllu, mon ta' èberri' tanda tangan ka emma'a. Bhender? Bâh, ghânjhârân, Pak, Bu. Itu dakwah, dakwana kalèbun. Anu, Pak, Bun, nèka kaulâ tana, nèka sengketa, anu, anu. Sapa jârèya anu? Napa polong? Polong dâ' enna' kabbhi. Mon kèyaè ta' bisa jhâ' dhâjâ. Ta' bisa. Mon ghun malaèn, ella jhâ' atokaran kèyaè. Tapè mon menyelesaikan masalah, kalèbun. Waduh, Bu. Ajâriyâ dâ' iyâ. Arè mon torot aturan pamarènta. Arè kalèbun, dâ'. Arè dâ' iyâ, arè dâ' iyâ. Arè iyâ mon ghun pas adhâsar dâ' iyâ, Cong, pas ghun petto' dâ' iyâ. Ta' bisa, Na'. Mara jhâ' tokaran. Mara bi' engko' èproses sampè' ka dhâggi'. Mara bâ'na tanan jârèya. Tor jârèya bi' èproses bâ'na. Kuh, jhâ' ghânjhârân. Musleh. Jârèya la, abhânta malolo molaè ghellâ'. Apa nèka dakwana Musleh? Empèyan dakwana lèbât sholawat. Enga' ghellâ', Bu. Lèbât sholawat. Apa? Èsèngko' ghâmpang. Amarhaban kadhâ' ghellâ', Bu. Mara, ongghâ sè laèn, ngocol. Enta' salbut, yâ. Musleh ngocola. Wah, ruwet. Kecuali Ki Kholil Yasin. Jhât bidhângnga, jhât. Otabâ jhâ' sakèng ano, Ki Musyfik. Bidhângnga, jhât. Jhâ' sakèng bâdâ dhimèn almarhum Ki Sowi. Dhâddhi, mon bâdâ rèng terbang, Ki Sowi neggu', Pak. Mon Musleh, ta' tao, yâ. Bah, manossa rè kan andi' kalebbiyan bân kakorangan. Di mana yang kurang, di situ kan yang akan diisi oleh yang punya kelebihan. Wah, orèng, wah, ngoca' alasanna rèng ta' tao èko. Enta' polana ta' tao kèng polana ngoca'. Bhender, kan? Èngghi, dâ', nèka. Yâ, orèng kan andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Kan sanèka, kan? Andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Yâ, kalebbiyanna ghulâ ghi' ghun tao abhânta rè, berarti ta' lebbi, jâ. Ila dâ' iyâ nèka, pon. Dhâddhi, empèyan nèka, ompama bu-ibu, dakwana empèyan lèbât napa? Nolongè orèng. Empèyan mon bâdâ rèng karèpotan, bâdâ rèng kapatèyan, bâdâ napa? Nolongè. Dhuli pas nyembi todi' ro. Yâ, tako' mè' bâdâ apa sè èkerra'a, Bu. Bhender? Toju' empèyan pas ngoca', "Bhâbâng, mara." Nyor. Bhender. Pokok jhâ' essa'è. Èngghi, jhâ' essa'è, jhâ' pamaso' ka essa'an rowa. Ro kan bânnè nolongè rowa, nolong. Roko' mènangka, "Arèya, dâ' remma rèya, ghâbây apa rèya?" "Anu jârèya, Bu, ghâbây anu rawon." "Oh, dâ' iyâ, ketthokna kan laèn rawon bân anu." Bhender ghi, kan? Yâ, masa' bânnè rawon èghâbây empal? Ya, itu dakwahnya. Dakwahnya YouTuber, iyâ lah. Aneh. Buya Labib, dakwahane nèka, anu nèka, akun-akun. Dakwahnya YouTuber nèka. Marèn tampil, sè Jember bisa ngèdingngaghi. Sè Bondowoso bisa ngèdingngaghi. Kan sè nèka, kan? Ta' bisa entar ka ka'anto. Mon sè Bondowoso ka ka'anto, ngabi bârâmpa. Rèng Jember ka ka'anto, jhâ' rèng ghânèka para rabu nèng komentar-komentar jhâ' rèng bâdâ sè atolès, "Taiwan hadir, Taiwan." Huh, ma' enjâ' mon rèng Madhurâ bâdâ è Taiwan. Ma' ètemmo jhâ' rèng Madhurâ. Yâ mon bânnè rèng Madhurâ dhu tao bhâsa Madhurâ. Jhâ' ceramah ghulâ Madhurâ. Dhâddhi ghulâ ta' patè ngejjhit, tan bângè ngoca' Korea hadir, yâ la rèng Madhurâ, rè. Jhâ' bhâsana ghulâ Madhurâ, kecuali Ustadz Abdus Somad. Mènabi Ustadz Abdus Somad ka'dissa' mènabi ceramah kan pakai bahasa nasional, bahasa Indonesia kan. Dhâddhi di mana-mana pasti memahami. Papua hadir, jelas. Mon rèya bâkona rèng Madhurâ. Ma' ta' ngangghuy bhâsa Indonesia, sampèyan kè Muslim, ta' locèr. Ta' locèr. Sè ngèdingngaghi padâ ngangènga'an kèya. Sè ngèdingngaghi sè bâbâ dhâng-kadhâng ta' tao bhâsa Indonesia. Bhender? Yâ, sampèyan jhâ' co-ngoco ghulâ jhâ' rèng Gus Baha bhâsa Jhâbâ. Kan bhâsa Jhâbâ Gus Baha. Èngghi. Yâ, dhâddhi ini ada bahasa masing-masing. Bâdâ sè ngangghuy bhâsa Jawa Baratan, bâdâ bhâsa Sunda, kan macem-macem, kan. Èngghi. Kan, jhâ' rèng-rèng Madhurâ. Sala Madhurâ sè èadhebbhi ghulâ bânnè Madhurâ swasta, Madhurâ negeri. Oh, negeri nèka. Mo negeri. Lahir è Madhurâ, di'-odi' è Madhurâ, bân sampè' mangkèn ampon pagghun penduduk Madhurâ. Muslim ta' nèng ghun lambâ' abhâsa Madhurâ, kèng ghun lahir è Jember. Swasta ghulâ, Bu'. Swasta. Mèyan sè cè' negeri nèka, Pak. ASN kan nèka. Nah, sakèng anu bâdâ lencanana dinna' rowa. Negeri mbiyan. Dhâddhi, cè' neggerina. Alhamdulillah. Duh, ya Allah. Pabhâghus ka orèng. Ghi? Bânnè ghun ka orèng malolo, ka makhluk Allah jhughân pabhâghus. "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Pabhâghus sampèyan, papèlak ka makhluk sè bâdâ è bhumè, makhluk sè bâdâ è attas langngè' bhâkal pèlak nèser ka sampèyan. Sèra? Malaèkat. Wuh, malaèkat nèka cè' sennengnga ka sampèyan. Maka sampèyan bhâkal masyhur nèng è langngè'. Mon la masyhur nèng langngè', sampèyan makè ponapa? Ghuru bân malaèkat pas èomommaghi. Ka tasè' èomommaghi. Ka angèn èomommaghi. Dhâddhi mon la èomommaghi bân malaèkat, ghuru lagghu' ghuru. Makè lèbât nèng è tasè', dhâng-kadhâng para rabu, angèn ombo' sè rajâ, ghuru. Dhâng-kadhâng bisa èjhâbuwi, bâh, kènè', bâh. Bânnya' carèta'è kèyaè nga' ghânèka. Sèttong conto Sunan Drajat. Sunan Drajat nèka lambâ' bânnè pernah karem can nèng è tasè'. Jhuko' bâh kalowar. Anompa' jhuko'. Sih, ma' dâ' iyâ, can bânnè. Mon ghulâ karem, insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Insyaallah. Èdhâ'âr. Èdhâ'âr. Enjân hiyu abhuka. Bhuka. Bânnè siksa kobhur, Pak. Siksa jhuko'. Goltep. Bu, mon ghulâ, ya tompes. Ya, jhâ' Sunan Drajat, ya. Raden Qasim Sunan Drajat. Jhât wali, pottrana rèng wali, pottrana Sunan Ampel. Satarètan bân Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. Ya, kan can nyanyian, lu. Wali Songo rowa. Makhdum Ibrahim sè bâdâ è Tuban ghâruwa. Èngghi. Rowa pas asatarètan. Pas padâ wali, yu. Ma' bisa, ta, yu? Abana wali, pottrana sè duwâ' padâ wali kèya. Ya Allah. Ternyata padâ walina pas sampè' melahirkan rèng wali kèya. Sèra? Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo kan santrèna Sunan Bonang. Makhdum Ibrahim. Pas dhâddhi Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo, pas andi' pottra, pas wali kèya. Sunan Muria, ro. Raden Umar Said, ghuru. Ghuru Sunan Muria, ghuru pottrana Sunan Kalijogo. Jhâ' ma' mon rèng lambâ' mas nèka tèng. Dhâddhi wali anyar, pas pottrana wali kèya. Kan wali anyar Sunan Kalijogo yang dididik oleh Sunan Bonang. Langsung pottrana Sunan kèya, Pak. Dhâddhi wali kèya. Insyaallah. Musleh sampè' mangkèn. Ta' li-wali. Mon wali murid, iyâ. Wali murid, wali murid, itu alhamdulillah. Ladina, makè ta' padâ ta' walina. Berhubung padâ ta' walina, ya, mayulah. Dhâddhi ghi' bâdâ sè paraddhu ka Allah. Mala aman, mala aman, terbagi sè paraddhu. Ya, semampu kita apa ayo kita lakukan. Empèyan mampu, empèyan makè asadhâka, makè ghun 1000, ayo sadhâka 1000. Pola sè 1000 pola mè' paraddhu ka Allah. Jâèpon dulu, jâèpon ponakanna Kè Habibullah Rais. Kè Habibullah, kalabâ'ân. Asmana Kè Abdul Mujib almarhum. Kè Abdul Mujib Tibyan almarhum. Dâri Sapora Dusun. Lambâ' Kè Mujib nèka mon ngemban pottrana karo, san la mowa ngoseng bâsa nèka. Ghun pas ngoca', "Pola mè' nèka sè paraddhu ka Allah." Pola san la ngèlaè, "Pola mè' nèka sè paraddhu ka Allah." Bâh, ma' sè nèka, empèyan ghuru ngèlaè pottrana, mowa ngoseng, ghuru berarti kan mabhunga pottrana. Mabhunga na'-kana' kènè'. Enca'an bâdâ kennengngan VIP ghu lagghu è sowarghâ. Ta' bisa maso' kecuali orèng sè mabhunga na'-kana' kènè'. Berarti arè sè calon maso' ghuru TK ro. Kan cè' open, è kamma ghuru PAUD, ghuru TK ghighirân, cè' open. Ana'-ana'. Ta' stres, jhâ' ngaghâ' stres bâ' arojhâk. Ngaghâ' stres, arojhâk lem kellas, Pak. Apa li murid, Pak, ngoca', "Peddhes bu iku." Pak, janjian bân wali murid, "Lagghu' empèyan nyembi bettès, ghi, Bu." Ghulâ sè nyembi kerèpèn, dhâddhi polè. Mangkana rata-rata ghuru PAUD, ghuru TK rata-rata, rata-rata, kabânnya'an, lho. Mon bâdâ, ghi, rata-rata binè'. Ghi, bhender, ghi? Mon lakè' nyossaè, tako' mèrèng er-lè'er. Mangkana can ghulâ sè palèng hebat nèka sèra nè. Di atasna guru TK bân guru PAUD, sèra. Guru ngajhi. Guru ngajhi, guru dari semua tingkatan omor. Wuh, bâdâ sè ghi' ta' towa lebbâr, kan. Wah, sarongnga but-salbut. Dhâddhi ghuru ngajhi rowa ghi' mècè' sarongnga morèdda. Ghi' mong-ngemmongèn, bâdâ sè la tokar, sè èkatokar apa? Bung-lembungan. Bâdâ sè èkatokar rebbhu'ân, rebbhu'ân lèker, rebbhu'ân napa sanèka. La entar ka ghuruna. Oh, ampon. Ghânèka para rabu, hebat ghuru ngajhi, Pak. Du'aaghi dhâri istiqomah ru-ghuru sè bâdâ ka'dinto. Tegghâl pon la du'a bâyu, anu, jhâ' rèng empèyan masoro nyombhâng, pagghun la ta' nyombhâng. Dhâddhi empèyan mon, anu, mon adu'a berarti empèyan ghi' punya andil dalam perjuangan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bengko kan la ngabâlâ ghi' buru, Bu'. Iyâ, sajhâm lebbi la, Bu'. Lebbi sakonè'. Oke. Sajhâm 8 mennit. Sè ghi' buru sè èpènta sajhâm 15. Berarti korang bârâmpa mennit? Hah? Korang 7 mennit. Yâ, ghâna owai bân du'ana. 7 mennit la. Oke. Polana ghulâ saporana, istighasah sè ècompo' nga'-lènga'an mon dâ' ghulâ ghâruwa. Orèng berangkat dâri man-ka'emman, ghun ngarep terro èpimpinna Kè Musleh. Kè Musleh na yâ ghi' awai-owayan bâdâ dinna'. Èngghi, bân ta' langkong nyo'on sapora marèna dâ' ka sadhâjâ, ponapa? Orèng sè bâdâ è bâbâ, saporana. Ajunan kan marè asalaman. Ta' osa salaman polè, aku mau pulang. Aku mau ngejar waktu. Marèn tako'. Arapa, Cang? Dhu binè'an ghi' ta' sellem. Ya Allah. Jhâ' ma' ter-lèter dâ' iyâ bân, Bu'. Korea. Apa mènta salaman kèya? La dinah la salaman atè bhâi. Jauh di mata, dekat di hati. La dinah. Dinah makè jhâu nèng è bâdân, sè pentèng atèna semma'. Mandhâr sambhungan sampè' akhèrat. Iyâ, Bayu. Salaman. Selesai. Yâ, tèmbhâng èghighiri ghulâ. Sè pentèng la bâdâ tandhâ pangèstona, dhi. Dâ' kamma pon MC-na, Bu'? Palèman, Bu'? Alhamdulillah. Dhâddhi ko' èdina molè, rè. Yâ, ta' arapa jâ', mayu. Mayu, sè adu'a, ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum. Wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum. Waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Taqabbal wa awshil jami'a thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhis sa'ah ila hadrati habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa khassah nuhdi thawaba dzalika ila syaikhina Kiai Hasyim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wassi' madkhalahu wa naqqi min khatayahu kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas. Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadhil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, la tu'adzibhu wa a'li darajatahu fil jannah, waj'al dzurriyyatihi minal ulama'is shalihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqin lil khairat, al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim, al-faizin bi sa'adatid darain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.